Malu aku jadi orang Indonesia. Taufik Ismail. Ketika di Pekalongan, SMA kelas 3, Wisconsin, aku dapat beasiswa 1956. Itulah tahunnya. Aku gembira jadi anak revolusi Indonesia. Negeriku baru 6 tahun terhormat diakui dunia. Terasa hebat merebut merdeka dari Belanda. Sahabatku sekelas, Thomas Tun namanya. Whitefish Bay, kampung asalnya. Kagum dia pada revolusi Indonesia. Dia mengarang tentang pertempuran Surabaya. Jelas, Bung Tomo sebagai tokoh utama dan kecil-kecilan aku jadi narasumbernya. Dan aku busung jadi anak Indonesia. Tom Stone akhirnya masuk West Point Academy dan mendapatkan gelar PhD dari Rice University. Dia sudah pensiun perwira tinggi dari US Army. Dulu dadaku tegap bila aku berdiri. Apa sering benar aku merunduk kini? Langit ahlak rubuh di atas negeriku berserak-serak. Hukum tak tegak, doyong berderak-derak. Berjalan aku di Roxas Boulevard, Gaylong Road, Lubutun Rozak. Berjalan aku di Sixth Avenue, Medan Tahrir dan Ginza. Berjalan aku di Dam, Cemeliasis, Mesopotamia. Di sela khalayak, aku berlindung di balik hitam kacamata dan kubenamkan topi baret di kepala. Malu aku jadi orang Indonesia. Di negeriku, selingkuh birokrasi peringkatnya di dunia nomor 1. Di negeriku, sekongkol bisnis dan birokrasi berterang-terang curang susah cari tandingan. Di negeriku, anak perempuan, anak lelaki, kemenakan, cucu dimanja kuasa ayah, paman dan kakek secara hancur-hancuran tanpa seujung kuku pun malu. Di negeriku, komisi pembelian alat-alat berat, alat-alat ringan, senjata, pesawat tempur, kapal selam, kedelai, terigu, dan peyem dipotong birokrasi lebih separuh masuk jas safari. Di kedutaan besar, anak presiden, anak menteri, anak jenderal, anak sekjen dan anak dirjen dilayani seperti presiden, menteri, sekjen dan dirjen sejati, supaya orang tua mereka bersenang hati. Di negeriku, penghitungan suara pemilihan umum sangat jelas, penipuan besar-besaran tanpa seujung kuku pun malu dan bersalah perasaan. Di negeriku, khotbah, surat kabar, majalah, dan sandiwara yang opininya bersilang tak habis dan tak putus dilarang
pedagang jelata agar berdiri pusat belanja modal raksasa. Di negeriku, Udin dan Marsina jadi syahid dan syahidah. Ciumlah aroma mereka punya jenazah. Sekarang saja sementara mereka kalah, kelak berencana dan pembunuh itu di dasar neraka oleh satpam akhirat akan diinjak dan dilumat. Di negeriku, keputusan pengadilan secara agak rahasia dan tidak rahasia dapat ditawar dalam bentuk jual beli. Kabarnya dengan sepotong SK suatu hari akan masuk bursa efek Jakarta secara resmi. Di negeriku telepon banyak disadap, mata-mata kehabisan, mata-mata kelebihan kerja, fotokopi gosip dan fitnah disebar, ditebar-tebar. Di negeriku sepak bola sudah naik tingkat jadi pertunjukan teror antar kota. Karena sebagian kecil bangsa kita tak bersedia menerima keputusan yang telah disetujui bersama. Di negeriku, rupanya telah diputuskan. Kita tak terlibat Piala Dunia. Demi ketertiban antar negara dan antar bangsa, lagi pula Piala Dunia itu cuma urusan negara kecil saja. Karena India, Cina, dan Rusia serta kita tak turut serta, sehingga cukuplah Indonesia jadi penonton lewat satelit saja. Di negeriku ada pembunuhan, penculikan, dan penyiksaan rakyat terang-terangan di Aceh, Tanjung Priuk, Lampung, Haur Koneng, Nipas, dan Santa Cruz, Banyuwangi, dan ada pula pembantahan secara terang-terangan yang merupakan dusta terang-terangan di bawah matahari terang-terangan, dan matahari tak pernah dipanggil ke pengadilan sebagai saksi terang-terangan. Di negeriku, budi pekerti mulia di dalam kitab masih ada. Tapi dalam kehidupan sehari-hari, bagai jarum menyelam di tumpukan jerami seusai menuai padi. Langit, akhlak rubuh di atas negeriku berserak-serak. Hukum tak tegak, doyong berderak-derak. Berjalan aku di Roxas Boulevard, Gaylord, Lebutun, Rozak. Berjalan aku di Sixth Avenue, Medan Tahrir, dan Ginza. Berjalan aku di Dam, Charles Elias Ispeda, dan Mesopotamia. Di sela khalayak aku berlindung di belakang hitam kacamata, dan kubenamkan topi baret di kepala. Malu aku jadi orang Indonesia. Terima kasih.